etnograf, były pracownik Fundacji Cepelia, Polska Sztuka i Rękodzieło w Warszawie, Joanna Cichocka, kustosz Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie i Edmund Szymitowski, prezes Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego w Linii. Tutaj pani Lusia napisała bardzo pięknie, znawca haftu, ale także i hafciarz i organizator wystaw Linii. Jury dokonało następującego podziału nagród. W kategoriach osób dorosłych pierwsze miejsca otrzymało 5 osób, drugie miejsca 5 osób, trzecie miejsca 3 osoby. Za udział 2 osoby. W kategorii dzieci i młodzież wyróżnienia 7 osób, za udział 1 osoba. Razem w konkursie uczestniczyły 23 osoby. Imienny wykaz nagrodzonych hafciarek. Pierwszą nagrodę otrzymały osoby: pani Halina Węgierska, pani Teresa Dębkowska, pani Teresa Domnik, pani Wanda Mironkiewicz, pani Zofia Magórska. To już świadczy o tym, jaki był poziom. Komisja nie była w stanie wybrać prac jednej osoby, którą by zakwalifikowano do pierwszej nagrody. Druga nagroda: pani Katarzyna Litwin, pani Grażyna Browarczyk i pani Ewa Lider. Trzecia to była. Kolejne, właśnie drugie miejsce, pani Irena Klaman i pani Bożena Kubiaczek. Trzecią nagrodę otrzymały pani Maria Michałowska, pani Małgorzata Pietrzak i pani Ewa Świątek. Wyróżnienia otrzymały. No, pisano tutaj hafciarki, ale tak się zastanawiałem, przecież jeszcze są hafciarze. A nie ma u nas. Jakub Pietrzak. No tak. Wyróżnienia. Mateusz Franczk. Wyróżnienie. Paulina Wika, Agnieszka Wika, Anna Urban, Katarzyna Sobieraj, Magdalena Chybowska. Za udział pani Małgorzata Warzydło, Alicja Browarczyk, Mateusz Czupryniak. Jury dziękuję organizatorom, uczestnikom konkursu, a szczególnie osobom krzewiącym piękno rodzimej tradycji. Bo przecież wszystkim Państwu wiadomo, że najbardziej popularną sztuką kaszubską jest właśnie haft kaszubski. I bardzo dobrze, że jeszcze są osoby i młodsze i starsze, które tym haftem się zajmują. A muszę powiedzieć, że jako organizator w linii konkursu wojewódzkiego i nie tylko, bo prace nadsyłają także sąsiedniego województwa kujawsko-pomorskiego, to jednak cieszy to wszystkich tych, którzy oglądają te hafty, bo do linii napłynęły hafty od ponad 150 hafciarzy, czyli kobiet i panów, i prac było około 360, dokładnie 358. Można je oglądać w Gminnym Domu Kultury. Jeżeli ktoś będzie z nimi, zapraszam do obejrzenia. Jeżeli ktoś miał możliwość, to można było i w telewizji gdańskiej oglądać w Panoramie, a także i 13 czerwca w Teleekspresie. Dziękuję za to, że pani Lusia już kolejny raz zaprasza ten sam skład z jury, to znaczy ani pani Lusi, ani chyba Państwu się ten skład nie sprzykrzył i dlatego myśmy przyjęli to zaproszenie i staraliśmy się na pewno według naszego sumienia i serca obiektywnie ocenić Państwa pracę. Ja w imieniu jury życzę Państwu bardzo dobrych kolejnych prac hafciarskich, aby, no i znowu dwie, żeby za rok można było kolejny raz te prace oceniać. Pani Lusiu, teraz ta część najważniejsza, bo ja widzę po minach i oczach, że wszystkie panie i panowie czekają na to, co najpierw posłuchamy tutaj jednego muzyka. Aha, czyli jednak napięcie ma rosnąć. Dziękuję bardzo.